Ministériu Saúde hamutuk ho parseiru dezenvolvimentu sira halo avaliasaun ba progresu ne'ebé durante ne'e hala'o iha tinan 2022. Avaliasaun ba servisu ne'e hala'o iha salaun Oka Rudal, Kinta ne'e. Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo ba jornalista sira dehan, Diresaun Gabinete Polítika Kooperasaun, tuir planu tinan ida sira hala'o enkontru avaliasaun entre Ministériu Saúde hamutuk ho parseiru sira. Gabinete Polítika Kooperasaun nian, tinan ida, inklui sira-nia planu ne'e tinan ida, sira sempre halo enkontru avaliasaun entre Ministériu Saúde hamutuk ho parseiru sira. Prontu, haree indikadores sira ne'ebé mak ita tau, target sira ne'ebé mak ita define hamutuk iha tinan 2022 nian, ita atinje ka lae, problema iha ne'ebé nian, ninia difikuldade sira ne'ebé nian, barreira sira ne'e iha ne'ebé, ita diskute malu, atu diskute hamutuk, atu nune'e bele haree fali ba atividade sira, programa sira, problema sira ne'ebé mak ita enfrenta iha tinan kotuk, atu nune'e bele hadi'a fali iha tinan 2023. Ministériu Saúde iha parseiru lubuk ida no iha progresu mak kona-ba rekursus umanus, kapasitasaun Organizasaun Mundiál Saúde, haree liu ba iha kuidadu sekundáriu nian no treinamentu kuidadu tersiáriu. Nia dehan maske iha buat balun mak seidauk konsege halo, liuliu iha sentru kardíaku no sentru onkolojia, maibé ho esforsu neineik sei bele realiza. Natalina Lopes, STL News.